ikutin Bang. Dorong dia keluar. Ikutin aja. Nah. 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 Allah Akbar. Saya aja buang lagi. Muntahin dia. Makan Pak. Terus dorong lagi. Allah. Buruan ke sarung Pak. Dorong lagi. Tukang kelapa, kalau tukang kelapa baru bisa. Nah, terus dorong lagi. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Keluarin. Kipas dong, Cah. Siku kan bisa. Dorong lagi. Iya, karena udah kelas tadi. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Naik badan. Rasanya kan sering mimpi makan kan, tapi nggak kemakan. Tapi asup. Tapi lewat makanan langsung ini. Tapi kalau mau ngamuk marah ikutin aja Bang, nggak usah ditahan, lihat keluar semua. Nah, pegang lagi sini, lulusin lagi kaki. Syahadat, langsung la ilaha illallah aja, tutup mata lagi. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan. Iya kan. Amin. La ilaha illallah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Terus ikutin. Ada pergerakan kayak enak di kaki, ikutin aja. Terus semakin kuat ikutin aja. Semakin kuat ikutin aja. Terus ikutin lagi. Nah, ini. Terus ikutin aja semakin kuat. Semakin kuat ikutin dia. Terus semakin kencang ikutin. Keluar ikutin. Ikutin dia. Semakin kuat, Mang. Ikutin. Terus dorong dia. Terus ikutin. Semakin kuat. Dorong dia keluar. Mau ngamuk, mau marah ikutin aja. Terus semakin kuat. Terus semakin kuat. La ilaha illallah. Terus dorong dia Mang keluar. Terus. Cah.
Terus, dah, terus makin kuat, dorong. Dorong lagi. Terus, lah. Terus, dorong lagi, keluarin lagi. Allah. Allah, Allah. Terus, keluarin lagi. Dorong dia keluar. Biar dia keluar, Allah. Nah, nah. Semakin kuat, dorong dia keluar. Biarin aja mau ngamuk, mau ngapain juga, ikutin aja dia. Ikutin dia lagi, terus. Keluarin lagi terus keluarin lagi, semakin kuat. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Nah. Terus lagi. La ilaha illallah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ikutin dia lagi. Ya. Terus. Itu sabar semua. Keluarin semua. Dalam perut keluarin semua. Seluruh badan keluarin semua. Terus. Keluar. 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 Terus. Keluar. Terus. Keluar. Keluarin lagi. Keluarin dia lagi. Keluarin lagi. Keluar. Assalamualaikum. Dari mana ini? Assalamualaikum. Dari mana ini? Keluar. Yuk, interaksi dengan saya. Assalamualaikum. Terus. Dia dorong dia keluar. Terus. Keluar. Ikutin dia. Mau gerung, mau ngapain juga ikutin. Terus. Assalamualaikum. Terus. Assalamualaikum. Kamu dari mana ini? Hah? Kamu dari mana ini? Hah? Harimau hitam. Ya, kamu harimau hitam ya? Iya kan? Sengaja dikirim ya? Dari sana. Dari Palupu. Buat ngeganggu ya? Ya. Bisa keluar baik-baik? Bisa? Bisa nggak? Bisa ya? Kamu keluar ya? Balik sama yang nyuruh ya? Biar dia bisa ngerasain. Keluar. Nah. Ini. Oh lu, ikutin aja bang, mau marah, mau ngapain ikutin. Mudah-mudahan bisa ketarik di dukunnya. Baca bismillah, sadat, selawat, al-fatihah. Ya, kita doa sama Allah. Kesembuhannya ke Allah lagi. Auzubillah minasyaitonir rajim. Iya kan. Biasanya penyakit-penyakit yang lama ketarik. Tapi biasanya kalau harimau hitam itu buat emosi biasanya. Tapi kok ada di sini? 3 kali bang, 3 teguk bang. Tapi emang emosi enggak ya? Aneh saya. Emosi sama istri aja. Sama istri doang? Oh. Emosi aja. Gitu ya. Berantakan ya, iya benar-benar. Pokoknya ngegerung aja ya. Melihat istri itu kayak Benci aja ya. ya. Nggak apa-apa ya. Isi muka. Muka ya, ngomong. Nah. Palu, duku 3 orang situ dukunya. Oh, ini bener-bener sampai leher. Nah, sampai ke leher belakang. Tangan 2 aja, tangan 2. Nah, lagi tangan 2. Kepala sampai ke leher belakang. Udah keluar semua. Muntah-muntahin lagi. Ikutin lagi ya. Langsung la ilaha illallah. Ikutin kata tadi. Ikutin lagi pergerakan badannya semua ikutin. Auzubillahi minasyaitonir rajim.
Duh, apa? Hah? Mau majikan apa? Hai, Allah. Kayak dibejakan baru berobat. Kan? Ayah. Itu kena lecet doang. Oh, restoran. Masih main kayak isukan baliknya. Kurang parah mereka. Nah, kan? Terus dorong lagi keluar, keluarin lagi, dorong dia semua keluar. Terus, ikutin lagi. Ngegerung juga ikutin aja, Bang. Ikutin aja. Pergerakan tangan juga ikutin. Biar dia keluar semua. Keluar. Terus, makin kuat. Makin kuat. Terus, makin kuat. Keluarin dia. Yuk, assalamualaikum. Ikutin dia bicara, Bang. Ikutin dia. Biar dia bicara, ikutin aja. Terus. Assalamualaikum. Kamu siapa nih? Hah? Kamu siapa ini? Dari Palupu. Kamu dukunnya? Iya. Oh. Sengaja ya? Nyelakain anak ini ya? Iya kan? Disuruh ya? Iya. Oh. Di mana aja kamu letak ini? Hah? Di depan rumahnya. Oh, depan rumah. Terus Iya. di mana lagi? Di belakang. Di belakang. Ya, di pojok sebelah kanan rumahnya. Apa itu jenisnya? Jin. Jin juga. Biar berantem terus ya. Iya. Itu mama bisa coba cabutin semua penyakitnya. Yang di rumah juga cabut. Ya. Kalau nggak kamu berurusan dengan saya. Ya. Bersihin, yang di badan juga bersihin. Yang di anaknya, di istrinya. Bersihin. Kalau ketemu saya masih ada, kamu saya tarik, nanti kamu saya musnahkan. Mau nggak? Ya, saya ambil ilmu kamu nanti. Ya, cabut semua. Ya, saya cabut. Ya? Iya, saya cabut. Ya, cabut, cepat. Cabut. Cabut semua. Udah, saya cabut. Ya, cabut semua. Hah? Ampun, jangan coba-coba. Ya. Ya, cabut semua udah. Udah. Hah? Udah saya cabut semuanya. Jangan bohong ya. Udah saya Perjanjian kita. Iya. Kalau masih ada, kamu saya musnahkan, ketemu lagi besok. Karena besok ini masih ketemu saya ini, ya. Jangan bohong, ya. Cabut semua. Loh, keluar. Ada. Nih. Dah. Kok jadi? Gara-gara kerjaan. Padahal tadi gak cerita ya. Iya. Ini orangnya lain. Oh, lain memang. Saya nggak pernah nanya di rumah. Oh. Itu satu mertua kan. Ketemu di jalan ke di rumah kayak gini aja. Dia keluar satu malam nggak ada nyapa. Oh. Tapi emang gak curiga awalnya? Nggak curiga. Oh, baru tahu sekarang ya. Kita baik kok sama dia gitu kan. Masalah kerjaan gimana maksudnya? Dia kan Pernah kerja sama dia. berantem Dia, sama si Uzbek tahu kan. pushback, Mulut perang mulut. pulang diajak semua kan. Oh. Anggota yang bawa dia itu sedangkan kita lagi pasang tap kan lagi susah-susahnya. Kata saya kalau pulang semua udah nggak usah kesini lagi gitu kan. Cuma saya kerja kalau kayak gini baru kayak gini aja udah ikut tuh. Itu ya pas lebaran tuh habis lebaran disuruh lagi ke ke Padang. Rumah kan belum siap, ada masih 5 bulanan lagi lah. Udah gitu ngomongnya kita cari uang sendiri aja lah sekarang. Kata dia. Iya. Oh. Ya udahlah terserah kalau gitu. Kita kan nggak ada dendam sama Iya. dia. Sampai sekarang nggak ada. Gak ada ya. Baca bismillah, salat, salawat, al-fatihah, niatin lagi kita doa ke Allah. Padahal yang jadi curigain mamanya. Nah itulah. Aduh. Kalau udah masuk dukunnya enak. Masih baru. Ya. Itu kalau udah lama agak susah. Ini aktif tandanya. Dukunnya tuh tahu. Makanya main kuat-kuatan, mana yang kuat ketarik. Kalau dukun di sana kuat nggak bisa masuk. Kalau di lemah gampang main. Habisin. Ya habisin aja, niatin aja.
Siapa ambil wudhu Gi? Gimana makannya masih